To pini ladak Socheng Dhenta constituency along Hill State Democratic Front mate pechek pen HSDF labangso mass joining. HSDF long live! HSDF long live! HSDF long live! HSDF long live! Rajen Timung long live! Rajen Timung long live! Rajen Timung long live! Rajen Timung hai-etlo ma? Rajen Timung hai-etlo ma? Rajen Timung hai-etlo ma? HSDF pehai nang ma? HSDF pehai nang ma? HSDF pehai nang ma? Je kedamtang ahopta aria ahut Rajen Timung HSDF amaiphu lo, Central Committee. Alanglitum dak Socheng Dhenta along vanglo. Socheng Dhenta along kevang sitame nelitum APHLC along le kevang kali. Non BJP atum alongsi kedam lapen parnisi dak Balijuri along alanglitum meeting do sitame rat atum aphan kapavangji aphan pu alanglitum policy keklem abangke inut along 500 nangpipo, rat pavang oi pusi kenam pen. Lasi hala keduntang atum sitame alanglitum abang nangchethanlo, nelitum aphan ke poisa 200 nangpi, laso pensi kedun chot pulo. Lapen inut abangphu aphan, gaonbura aphan 3,000 pu, hala Bey Rong agaonbura aphan alanglitum sitame nelitum along nangchethan thulo. Je lason lasi HSDF atum along kedun APHLC pen ke nelitum theklongle lapen ave. Do labangke je kedamtang Rongagora along banghini ne do APHLC pen BJP kedun. Halabangso abangphu atumsi non puthot Rajen Timung along poisa cho-endun nang pu akamatha pensi latum kedun. La neli birta longlo. Lapen BJP along keklem abangphu Barilong Terang Balijuri asor, alangli ke non HSDF along 17 nong Socheng Dhenta constituency along amaiphu pusi neli arjulong. Lasi kadokave atum ta chini tame HSDF along kedunji puke nelitum APHLC asong mate Karbi arat atum abangke dunde. Sitame non alangli along poisa do pu ajoine si hedi, alangli along poisa kachongtip dunji aphansi kisiman atum kedun chot. Lapen BJP along kedo abangphu atum sitame hala along poisa BJP atum along ta avedetlo mati, non ke kam jam ta avedetlo. Laso apot, laso ajoine si alanglitum puthot pu HSDF along kevang. Lasi rat atum aphan kapachiniji abangke nanglitum matha nangne, 17 nong Socheng Dhenta constituency pen abangke APHLC asong pen ke HSDF along kedun abang ave majok ta. La.